Тырпула пухса кӗртнӗ, кӗрхи ӗҫсене вӗҫленӗ. Ыран республикӑра ял хуҫалӑх тытӑмӗнче тата тирпейлекен промышленноҫра ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑвӗҫ. Паян вара ӗҫре палӑрнисене, вырма ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ вӗҫленисене патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Паян республикӑра пурӑнакансенчен 40 проценчӗ ялта ӗҫлесе пурӑнать. Регионта тата ытти тӑрӑхра пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтереҫҫӗ вӗсем. Агропромышленность комплексӗн ӗҫченӗсене тӑван ҫӗре чунтан юратнӑшӑн, хӑйсен ӗҫне тӳрӗ кӑмӑлпа пурнӑҫланӑшӑн пӗтӗм чунтан тав тӑватӑп, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫак тытӑмра тӑрӑшакан чи ӑста 38 ҫынна патшалӑх наградипе, Хисеп грамотипе тата Тав хучӗпе хавхалантарчӗ. Водительте 30 ҫул ӗҫлетӗп пӗр пӑрахмасӑр. Вӑл вӑхӑтра йывӑрри те пулнӑ пуль, ҫӑмӑлли те пулнӑ пуль. Ну, эпир ӑна парӑнман, ӗҫлетпӗр пӗр татӑлмасӑрах. Хальхи пурнӑҫра ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑл. Техникӑсем те лайӑх, ҫӗнӗ, хуҫасем те лайӑх пӑхаҫҫӗ пире. 86-мӗш ҫулта дояркӑра хамӑр ялта ӗҫле пуҫларӑм. Вара унта 22 ҫул ӗҫлесессӗн Акконд-Агро уҫӑлчӗ те унта куҫрӑм. Унта уже ҫичӗ ҫул ӗҫлетӗп. Хаваспах, кӑмӑлпа ӗҫлетӗп. Яланах хамӑн ӗҫе тӑрӑшса тӑвас тетӗп. Ҫакӑн пек награда пани маншӑн кӗтменлӗх пулчӗ. Ял ҫыннисен пурнӑҫ шайне лайӑхлатасси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Юлашки пилӗк ҫулта ҫеҫ республикӑра ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма 10 миллиард тенкӗ ытла укҫа хывнӑ, икҫӗре яхӑн инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртнӗ, ҫӗршер ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Ҫитес ҫула ялсенче ҫул-йӗр сарма бюджетра 570 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Виҫ ҫул хушшинче республикӑри ялсенче 100 ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ ҫӗкленӗ. Ҫитес ҫул тата алӑ ФАП уҫма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков.